Komunidade hamutuk uma-kain 100 resin ne'ebé hela besik iha mota ponte CPLP afetadu husi inundasaun. Udan boot ne'ebé akontese iha sábadu kalan rezulta inundasaun ba komunidade iha aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Inundasaun akontese iha fatin referidu, tanba komunidade hirak ne'e hela besik liu mota no la iha muru protesaun. Bombeiru sira mai foti, tanba iha ne'e ita haree barak liu mak ho labarik ne'ebé sei ki'ik, entaun sira mai hatete tenke evakua tiha fatin seguru. Sira lori tiha ba fatin sira-nian iha bombeiru sorin. Sira hatete dehan labarik ki'ik ho inan isin-rua sira. Ne'e bele sees hanesan fatin ne'e husik mane sira mak ne'e, maibé sira, maun sira husi bombeiru sira hatete xama atensaun katak bele toba iha ne'e, haree ita-nia sasán sira ne'e, maibé matan moris nia na'in. Bá haree tanba bee tama horikalan bee korrente maka'as. Bee korrente maka'as ne'ebé kuaze uma sira hela iha ne'e, bee tama hotu. Ne'ebé señór Sekretáriu Estadu sei telefone ba xefe aldeia, mai para atu konfirma xefe aldeia para atu fó-hatene. Ne'ebé ami seidauk rona informasaun klaru atu sai agora ka sei hein tempu naruk. Ami bá tiha ai-funan fila mai, ami la'o husi rate mai, ami la sente udan. Udan ladún boot hanesan baibain. Ami fila mai, mai to'o primu nia uma, ami sei hemu netik bee manas oan ida, bainhira fila husi rate nia pai-mãe dehan ita sei bá fila fali matebian nia uma, molok ita fahe malu. Ami tuur sei hemu hela bee manas uitoan. Kolega sira dehan bee sai husi bee dalan husi tahu tempe nian ne'e sa'e mai ona. Entaun ami namkari de'it, maibé ami Dili ami la sente udan boot hanesan loron hira liubá ami la sente udan. Sa'e ba be rai-laku sira, Aileu sira maka udan boot ne'ebá ne'e. Mota ne'e afeta ami, afeta hanesan ne'e, maibé Dili ami la sente udan boot hanesan semana hira liubá. Uma tanba uma laran ami komu bee mosu mai lancar hela, ami hamoos tiha fatin ne'e ami toba uma laran nafatin. Viziñu balun barak maka husi bombeirus, Cruz Vermelha mai evakua tiha, bá tiha bombeirus, balun bá tiha karantina. Maibé ami ne'e uma hira, uma ida ne'e rua, uma haat maka ami komu uma laran bele uza. Sasán sira barak maka hanesan bee hoban maibé. Só balde oan sira ne'e maka iha hariis-fatin sira ne'e maka bee lori sai tiha maibé uma laran hanesan seguru hotu. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hateten, sábadu kalan ne'e, governu liuhusi ekipa bombeirus evakua ona vítima sira ba fatin seguru. Kalan boot ne'e udan husi foho mai maka'as, entaun inundasaun sa'e fila fali tan iha Comoro, mota Comoro nian iha aldeia Moris Foun. Entaun bee ne'e metin iha ne'ebá, tama to'o komunidade nia uma. I agora daudaun horikalan kedas sira evakua, i agora evakua nafatin. Para depois muda provizoriamente sira bá, horikalan bá iha bombeirus, i ohin ami bá dadeer-saan, prezensa membru governu nian ka, ou ajuda husi Primeiru-Ministru nian bá iha ne'ebá ne'e para atu muda de'it maluk sira-ne'e bá hotu komunidade sira afetadu sira-ne'e bá iha karantina Tasitolu. Para sira bele hetan netik ai-han ruma tahan lai iha ne'ebá para depois ita bele haree servisu ne'e ba oin. Sira-nia uma laran, roupa, sasán, armáriu, bee tama satu janela leten. I ita haree labarik ki'ikoan sira agora ita tenke muda. Sira bá tahan lai iha karantina nia fatin ne'ebá para depois ita bele haree servisu ne'e ba oin. Tuir observasaun daudaun ne'e, vítima inundasaun sira hahú hamoos ona ida-idak nia hela fatin hodi suru sai tahu dodok no bee fo'er husi uma laran. Ekipa kobertura, GMN.